үүммүт күн күлүгүнэн ыраахтан-чугастаан ыҥырыллан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар, бэтэрээн учууталларбыт, оскуола педагогическай коллективэ, бар үлэһиттэр, үөрэнээччилэр уонна нэһилиэкпит олохтоохторо. Бүгүн ахсынньы төрдүс күнэ Элгээйибит нэһилиэгин историятыгар киирэр биир кэрэ-бэлиэ күн тосхойдо. Ол курдук оскуолабыт кыһата үбүлүөйдээх 105 сылыгар Петр Хрисанфович Староватов аатынан Элгээйи орто оскуолатын учууталын тулаһатыгар педагогическай наука кандидата, старшай учуутал, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, РСФСР уонна СССР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Ушинскай мэтээлин кавалера, методист-новатор, Сунтаар улууһун Элгээйи Кутана нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Лука Григорьевич Никифоровка бүүс аһаллар өйдөбүнньүк күнүгэр муһуннубут. Бүгүҥҥү тэрээһин аһыллыытын бочуоттаах ыалдьыттара Сунтаар улууһун үөрэҕин аһаатын начальнигын солбуйааччы Владимир Владимирович Уаров, Лука Григорьевич оҕолоро чугас дьонноро, ветеран учууталларбыт уонна үөлээннээхтэрэ. Дьэрэ доҕоттоор, үтүө күммүт ытык күнэ, кэрэ күммүт кэтэһиилээх кэрдиһэ үүнэн-үрдээн тоҕооһон, туругуран дьэ тиийэн кэллэ. Саха үтүө үгэһинэн, айыы ситимин олохтуур, өйдөбүнньүк бүүс аһыллар үөлэх миэстэтигэр алгыс сиэрин-туомун толороругар көрдөһүөҕүҥ Российскай Федерация үөрэҕириитин эйгэтин бочуоттаах үлэһитигэр, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар, Саха сирин үтүөлээх этээччитигэр Людмила Николаевна Павловаттан. Аал уутун иччитэ Бырдьабытык, Хатан Тэмиэрийэ, Чүүччү Кыламан, Биттэх буолан, Күлүм аллай, Мичик аллай, Үөр-көт, Биһигинниин буол, бүгүн биһиги бу үтүө кэмэлгээйибитигэр Үөрүүлээх күн тосхойбутугар, ытык-мааны киһибитигэр Лука Григорьевич Никифоровка аналлаах өйдөбүнньүк аһыллыытыгар эһигин үөр-көт диэн саха сиэринэн айах тутан алҕаатаҕым буолуохтун. Арыылаах алаадьыннан айах тутан эрэбин. Үөр-көт, күлүм аллай, мичик аллай. Дьөһөгөй оҕото сыспай сиэллээх, сиэлинэн айах тутан эрэбин. Күлүм аллай, мичик аллай, үөр-көт. Уонна көөнньүбүт кымыһынан айах туттаҕым буолуохтун. Үөр-көт барыта этэҥҥэ барыта үчүгэй. Кэнчээри ыччаттарбыт кэскиллэрэ өссө даҕаны сайда, туругура, силигилии туруохтун. Маннык үөрүүлээх күҥҥэ үөрэн кытан тураммын үтүөкэн киһиэхэ үтүөлээх учууталга сүгүрүйэн тураммын алгыс тылларын анаатым. туома силигин ситтэ. Салгыы бар дьоммутун алгыстаах алаадьыннан күндүлүүбүт. Ырааҕы толкуйдуу көрөн аллаах, боруонзаттан кутуллубут өйдөбүнньүк бүүһү талааннаах илиитинэн чочуйан оҥордо Тааттаттан төрүттээх скульптор, Саха Республикатын худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын үөрэҕиритин туйгуна Николай Дмитриевич Огонеров. Үйэлээх оҥоһук Дьокуускай куоракка оҥоһуллан, дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа кутуллан, сүрдээх уһун айан айаннаан, анаммыт сиригэр лоп-бааччы кэлэн турда. Махтал буоллун үтүө өйдөбүлү өлбөөдүппэт соруктаах үйэтитиигэ үлэлэспит талааннаах дьоммутугар, скульптор Саха Республикатын худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна Николай Дмитриевич Огонеровка Бу курдук, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үөрэх сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрбит үтүө дьоммут сырдык ааттара үйэттэн үйэҕэ кэпсэнэ туруоҕа. Үлэһит үтүө киһини дьон-сэргэ таптыыр, сүрэҕэр уйалыыр. Үчүгэй салайааччыга түбэһэн үлэлээһин бэйэтэ туспа дьол, табыллыы. Ол да иһин этэн эрдэхтэрэ, билиилээх-көрүүлээх, сатабыллаах салайааччы эн олоххор биир ураты миэстэни ылар диэн. Ол педагогическай наука кандидата, старшай учуутал, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, РСФСР уонна СССР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Ушинскай мэтээлин кавалера, методист-новатор, Сунтаар улууһун Элгээйи Кутана нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Лука Григорьевич Никифоров буолар. Лука Григорьевич от ыйын тоҕус күнүгэр 1934 сыллаахха Элгээйи нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Элгээйигэ орто оскуолатын бүтэрээт, Благовещенскай куоракка педагогическай институт физико-математическай факультетыгар туттарсан үрдүкү үөрэххэ киирбитэ. Үөрэҕэр туйгун ситиһиитин иһин Сталин стипендиятына анаабыттара. Бу тыа оҕотун улахан ситиһиитэ этэ. Эдэркээн Лука Никифоров сүүрбэкки сааһыгар үрдүк үөрэҕин кыһыл дипломунан бүтэрэн, дойдутугар улахан ситиһиилээх кэлэн, айар-тутар үлэтин төрөөбүт дойдутуттан саҕалаабыта. Ол онтон уопсай педагогическай үлэтин ыстааһа 45 сыл, онтон директоры үөрэх чааһыгар солбуйааччынан 25 сыл, онтон салгыы Элгээйи орто оскуолатын директорынан айымньылаахтык үлэлээбитэ. Оскуола араас хайысхалаах саҕалааһыннара кини аатын кытта ыкса ситимнээхтэр. Ол курдук, кабинетная система, пришкольный участок, географическая площадка, агроскуола, оҕо саада оскуола, авторская школа, наследнай үөрэхтээһин уонна да атыттар. Ону тэҥэ орто оскуолаҕа директордыы сылдьан айылҕа музейын тэрийиигэ биир сүдү кылаатын киллэрсибит киһинэн буолар. 2007 сыллаахха педагогическое обеспечение ноосферно-экологического образования в элементарной школе первого-шестого класса диэн теманнан педагогическая наука кандидата буолбута. Лука Григорьевич үрдүк квалификациялаах, дириҥ билиилээх педагог-новатор, методист, наставник. Лучшие люди России энциклопедия өйдөбүнньүк мэтээл хаһаайына, аан дойдутааҕы Дети Саха Азия оҕо фондатын стипендиата, Айар педагогика академиятын академига, Саха Республикатын үөрэҕириитин систематын бочуоттаах бэтэрээнэ Лука Григорьевич олус чаҕылхай олоҕу олорбута. Төрөөбүт нэһилиэгин улууһун республикатын сайдыытыгар үгүс кылаатын киллэрбитэ. Ытыктыр салайааччыбыт Лука Григорьевич үүнэр көлүөнэ сайдарыгар, төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар, дьонугар-сэргэтигэр үтүө өйдөбүлү хаалларбыт талааннаах энтузиаст-педагог, үөрэҕи үрдүгү тэрийээччи, уһулуччулаах салайааччы быһыытынан биһиги сүрэхпитигэр өрүү тыыннаах. Үйэлээҕи оҥорбут үтүө киһибит сырдык аата үйэлэргэ ааттана туруоҕа. Дьэ доҕоттоор, саамай күүтүүлээх, долгутуулаах умнуллубат кэрэ бэлиэ түгэммит тиийэн кэллэ. Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Лука Григорьевич Никифоров бииһин аһарга ыҥырыллаллар. Сунтаар улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччыта Павел Анатольевич Григорьев, Лука Григорьевич төрөппүт уола Владимир Лукич Никифоров, Сунтаар улууһун үөрэҕин управлениетын начальнигын солбуйааччы Владимир Владимирович Уаров, Элгээйи нэһилиэгин аҕа баһылыга Аркадий Геннадьевич Самойлов, Петр Хрисанфович Сарватов аатынан орто оскуола директора Софья Васильевна Игнатьева. Тыыннаахтар эрэйдиир, ыытытар буоллахтарына, история чөлүгэн хаалар. Чулуу дьоннор үйэлэргэ ахтыллар дьылҕаналлар. Чэйиҥ, үйэлэргэ өйдөбүнньүк быыһыы аһыаҕыҥ! Өйдөбүнньүктэр бэрт элбэҕи кэпсииллэр. Кинилэр бэйэлэрин кэмнэрин улуу дьоруойдара, история чахчыларын быстыбат ситимнэрэ буолаллар. Үтүө киһи сырдык аатыгар сүгүрүйэн, төбөнү төҥкөтөн, тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн ууруоҕуҥ! Үгүһү оҥорбут үйэлээх үлэтэ дьыллар күннэр аастахтарын аайы өссө дьэҥкэрэн, үрдээн улаатан, кэрэтийэн, киэркэйэн иһиэхтэрэ. Үс таһыммар үөрүүлээх түгэнинэн тыл бэриллэр. Сунтаар улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччытыгар Павел Анатольевич, Анатольевич Григорьевка. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Эргээм нэһилиэгин олохтоохторо, ыраахтан-чугастан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар, Никифоров Лука Григорьевич оҕолоро, аймахтара, бүгүн биһи Эргээбит оскуолатын 101 сыллаах юбилейын чэрчитинэн бүгүн улуу киһибит Никифоров Лука Григорьевич бюстун арыйыы буолла. Лука Григорьевич бары билэргэ курдук кандидат педагогических наук, Хаха Херин, Россия үтүөлээх үлэһитэ. Кини Эргээйи оскуолатыгар 53 сыл үлэлээбитэ, ол иһигэр Эргээйи оскуола директорынан 23 сыл. Коллегаларыгар, дьоннорго биллэринэн, кини педагог-новатор, хаҥатта хаҥаны киллэрэн уонна үөрэххэ науканы киллэрбитинэн биллэр. Кини туруорсан Подруковостан Борис Николаевиһы кытта биһиэхэ Элгээбитигэр айылҕа музейын туттаран киллэрбиттэрэ. Кинилэр хаҕалааһыннарынан кини иннэ улахан вкладтаах бу утары турар музейбыт ыалдьыттарга эттэххэ. Онно бу бүүс аралыытыгар махтаныам этэ Хунтаар улууһун дьаһалтатын аатыттан Район Советын депутаттарын ааттарыттан, улууспут аҕа баһылыгын Анатолий Васильевич ааттарыттан Никифоров Лукай Григорьевичка кини оҕолоругар, аймахтарыгар бу бэйэлэрэ үбүлээннэр бүүс туруорбуттарыгар. Уонна бу оскуола халамтатыгар, нэһилиэкпит халамтатыгар этиэм этэ маннык үтүө үлэһиттэрбит куруут ааттана, өйдөнө сырыттыннар диэн махталлары. Тыл бэриллэр Лука Григорьевич төрөппүт уолугар Владимир Лукич Никифоровка. Күндү Элгээйи олохтоохторо, ыалдьыттар, барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибин. Оскуолабыт 150 сааһын туолбутунан уонна бу өйдөбүнньүк бюст биһиги аҕабытыгар Никифор Лукаевичка турбутунан эҕэрдэ. Лука Эргович студент эрдэттэн уже халайааччы, тэрийээччи быһыытынан аһыллан, биллэн барбыта. Студенныыр эрдэҕинэ кини Сталинскай стипендиат этэ, шахматист этэ, Благовещенскай куоракка ситиһиилээхтик үөрэнэн кэлэн, Бэлгээйитигэр үлэтин саҕалаабыта. Эдэр эрдэҕиттэн уже директор буолан, Элгээйигэ элбэх ити тутуулары саҕалаабыта. Музей тутуута онно ити хаҥы школа диэн ааттыыр эрдэхпитинэ ааттыыр школа тутуллубута мас улахан школа. Итинник элбэх тутуулары үйэтин тухары үлэлээн бу биир оскуола элбэх бу ситиһиилэри, көрүүлэри, билиилэри аҕалбыта уонна бу таас оскуоланы туттарбыта. Онтон манна олохсуйан бу биһиги семьябыт биэс оҕолоох биэс оҕолоох, аҕабыт биэс оҕолоох. Бары ата оҕолор улаатан, үрдүк үөрэхтэнэн, үлэһит хамнаан, үлэлээн-хамнаан сылдьабыт. Барыта 15 сиэннээх ийэбит Надежда Митрофановна билигин баар. Сиэннэр улаатан, хос сиэннэр элбээтилэр. Элбээн улахан аймах буолан кэҥээн сылдьабыт. Бу дьоннортон барыларыттан эһиэхэ махталбын тириэрдэбин. Бу оскуолабыт хайдаан, улаатан, бу үөрэнээччилэрэ элбэх ситиһиилээх үрдүк. таһымҥа үлэлиир дьон буоллуннар диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Тыл бэриллэр Элгэйи нэһилиэгин аҕа баһылыгар Аркадий Геннадьевич Самойловка. Дьэ, эһигини барыгытын бу биир Элгээйигэ үөрүүлээх күнүнэн Лука Григорьевич Никифоров өйдөбүнньүк бюста арыллыбыт күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Уонна бу ити эппит тыллары кыттыһан туран, чахчы бу улуу киһибит маннык өйдөбүнньүк бюст турара хайаан даҕаны бу кэлэр кэнэҕискигэ даҕаны, биһиэхэ даҕаны үчүгэй көрдөрүү өйдөбүнньүк буола сылдьара үчүгэй. Аха. Уонна бу бүгүн кини аатынан ыытыллар Ахмат күрэһэр бу билиҥҥи туругунан хеддонтан тахха киһи уже регистрацияланна уонна республиканскай масштабтаах буолла диэн билиһиннэрэх маар. Уонна бу Лука Григорьевич оҕолоругар, аймахтарыгар Элгээйи нэһилиэгин уонна тус бэйэм ааппыттан махтал тылларбын этэбин. Тыл бэриллэр Сунтаар улууһун үөрэҕин управлениетын начальнигын солбуйааччытыгар Владимир Владимирович Уаровка. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, Лука Григорьевич аймахтара, оҕолоро, Павел Анатольевич, Аркадий Геннадьевич, Софья Васильевна бука барыгытын Лука Григорьевич Никифоров аатынан бюст арыллыбытынан итиитик истинник эҕэрдэлибит. Антон Лука Григорьевич биһиги билиҥҥи үлэлии дьар педагогтар билэбит новатор, энтузиаст учуутал быһыытынан кини Элгээйи орто оскуолатыгар өр сылларга учуутал, хаабыс, директор быһыытынан үлэлээбитэ. Кини үлэлиир кэмигэр Элгээйи орто оскуолата республикаҕа, дойдубутугар, Россияҕа аатырбыта. Кини үлэлии сылдьар кэмигэр нацфернай ньыманнан үөрэтиигэ Элгээйи орто оскуолата республиканскай площадка этэ. Уонна отон биһиги үөрэҕирии халамтатын аатыттан махтанабыт Лука Григорьевич аймахтарыгар, Элгээйи нэһилиэгин администрациятыгар, Аркадий Геннадьевичка оскуолабыт халамтатыгар Софья Васильевнаҕа бу курдук үтүө-мааны дьоннорбутун биһиги ааттыы киэн тутта сылдьыахтаахпыт диэн. Уонна күһүн эппитим курдук, бу сквер, үтүө-мааны сквер арылларыгар Элгээйи нэһилиэгэр үөрэҕириигэ сыһыаннаах тэрээһиннэр бу сквертэн бу үтүө-мааны дьоннорбутугар химикки дьөрбөтүн уураанынан саҕалыырга диэн. Өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ! Тыл бэриллэр Элгээйи оскуолатын директорыгар Софья Васильевна Игнатьеваҕа. Убастабыллаах ыалдьыттар, мин бүгүн махталбын этиэхпин баҕарабын. Биһиги учууталбыт, наставникпыт Лука Егорович биир оҕолоругар, аймахтарыгар бу биһиги этиибитин ылынан аҕаларыгар Олоҕун барытын Элгэ оскуолатын кытта сибээстээбит Лука Егорович Никифоровка бюст турда. Бу үһүс бюст Огонеров Николай Дмитриевич бартын оҥордо. Оттон биһиги баҕарабыт бу сотору кэминэн өссө эмиэ бу сквербыт өссө биир бюһунан Туолуо диэн баҕаһын алахпыт, онно эмиэ барманнык мустуохпут диэн. Олоххо оҕолорго туһаайан бу барда оҥоһуллар, онон биһиги оҕолорбут бу дьоннорго махталларын биллэрэн үйэ саас тухары салҕанан барыа дии саныыбыт. Махтал! Үтүө өйдөбүл бэлиэтэ турда. Сырдатааччы учуутал сыраспытыгар махтал, үлэҕэ үйэлээх таптал үөһэттэн бэриллэр анал. Бүгүн сырдыгынан сыдьаайар үтүө күҥҥэ бука барыгытыгар нус-хас олоҕу, чэгиэн доруобуйаны, дьолу, соргуну уонна эйэлээх халлааны баҕарабыт. Уопсай хааскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт. Хардангара хыдьаайа, харылкыма кыспыта, Ырдыгырым чаҕыла, хандарыйа тыкпыта. Эдэр ааспыт биһигэ, Элгээйбит илигэ, Эмиэ кэллим айанна, Эйигин ахтан хана. Элгээйбин дойдубун, Туоххаһыйа суохтугун, Тоҕоннук буоларый, Тобулбаппын букатын. Элгээйбин дойдубун, Туоххаһыйа суохтугун, Тоҕоннук буоларый, Тобулбаппын букатын.